Palembang. Dari Palembang. Dari Palembang nak ke dusun. Dusun mano, Pak? Muara Ini. Muara Ini. Nah, Tanjung Ini. Palembang tu sanjo apo jalan-jalan? Dari jalan-jalan ke kawan ke dulu, empat ziarah kakak, ada kakak, ada. Oh, sanjo. Sanjo. Berapa penumpang, Pak, ini tadi? Ini anak beranak galo ini. Anak beranak galo. Anak beranak galo ini ni. Dari sikok tadi, anak tadi mana? Ini ada, nah, anak beranak galo ini lah. Bapak nyopir ini, Pak? Hah? Hah?